Selamat siang, halo sahabat KF. Perkenalkan saya Amelia. Baiklah, di sini saya akan menjelaskan food supplement dari Radian, yaitu obat sirup batuk herbal Nokok. Adapun komposisi dari sirup herbal ini yaitu Thymus vulgaris herbalnya 1,5 gram atau tanaman anti batuk. Terus ada Glycyrrhiza glabra radix 0,75 gram atau tanaman akar radik. Terus Citrus aurantifolia fructus 1,5 gram atau jeruk nipis. Terus Zingiber officinale rhizoma, yaitu rimpang dari tanaman jahe. Terus ada tambahan lainnya Nipagin potasium sorbat, yaitu pengawetnya. Terus sucralose pemanis buatan. Adapun khasiat dari obat batuk herbal dari Nokok ini yaitu untuk membantu meredakan batuk, menghangatkan dan melegakan tenggorokan yang kering, terus membantu meningkatkan sistem kekebalan tubuh, membantu meredakan batuk berdahak atau ekspektoran, terus sebagai antibakteri, antivirus, anti radang, dan sebagai antioksidan. Adapun aturan pakai dari obat sirup herbal yaitu dewasa 3 kali sehari 1 sendok takar atau 15 ml. Anak usia dari 6 tahun ke atas yaitu 3 kali sehari 5,5 ml. Atau 5 ml. Adapun harga Nokok 1 botol ini yaitu harganya Rp125.000. Sekian hasil presentasi dari saya. Sekian dan terima kasih. Semoga sehat selalu.